Dan pek salnak bung 26. Rawl thar pekmi. Bawipa nan Pathian in ro i a lo pekmi ram nan luah i nan um hnuah nan leiram ihsin a suak i nan neihmi rawl thar hmuahhmuah cu bawm sungah nan sanh pei i nan Pathian biaknak hmun ah nan keng pei. Cutawk i hnaṭuantu puithiam hnenah kan pu le kan pa hnenah pe ding i a rak tiam zomi hi ram ah ka thleng zo a si ti langhternak ah hi thil cu Bawipa ka Pathian hnenah ka pek a si, tiah a ti pei. Cutikah na bawm cu puithiam in a cawi pei i Bawipa na Pathian i biakṭheng hmaiah cun a ret pei. Cule Bawipa na Pathian i hmaiah nangin ka pu cu a rammi a si i inn nei lo mivakvai a rak si. Izipt ram i a vung feh tikah a innsang cu mi malte lawng an si. Asinain Izipt ram sungah mi tam zet le miphun tum zet ah an cang. Cule Izipt mi pawl in in tisiat i sal ah in tuah, hnaṭuan khung in ṭuanter. Bawipa kan pu le kan pa i Pathian hnenah kan au i kan aunak aw cu a thei. Kan tuarnak, kan harsatnak le kan zonzaihnak a hmu. Curuangah a huham le a cahnak ban pharh in mangbangza thil pawl cu a tuah i Izipt ram ihsin in rawn suak. Hi ram ah in thlenpi i cawhnawi le khuaitizu a luannak ram hi in pek. Curuangah amah Bawipa i in pekmi rawl thar pawl cu Bawipa i hnenah ka pek a si, tiah ṭihzahnak thawn na ti pei. Cun Bawipa na Pathian hmaiah cun na bawm cu na ṭhum pei i Bawipa cu lukun in na biak pei. Cule Bawipa nan Pathian in thluachuah a phunphun a lo pek ruangah na innsang le Levi mi pawl le nanmah lak i a ummi ramdang mi pawl thawn lungawi aipuang in nan lawm pei. Kum thumnak ah nan lo rawl ṭhenhra i ṭhenkhat cu Levi mi, ramdang mi, nu le pa nei lo farah le nuhmei pawl hnenah nan pek pei. Cuticun an ṭul zat in cuih khua sungah ei ding, an nei ciar ding a si. Cuti i nan tuah ṭheh tikah Bawipa nan Pathian i hnenah ṭhenhra ṭhenkhat thianghlim cu ka inn ah zianghman a tang nawn lo. Levi mi, ramdang mi, nu le pa nei lo farah le nuhmei pawl hnenah thu i pek bangtukin ka pe thluh zo. A thiangmi ṭhenhra ṭhenkhat thu ahcun na thupekmi bangtukin ka tuah thluh zo. Hrelhmi ka nei lo, hngilhmi khal ka nei lo. Mithi ngaiin ka um lai, ṭhenhra ṭhenkhat sungin ka eimi a um lo. Mithiang lo ka si lai ah ka inn ihsin hmun dang ah ka thirmi a um lo i mithi ka siahmi khal a um fawn lo. Maw Bawipa ka Pathian, na thu ka lo ngai i na thupekmi cu ka tuah thluh zo. Vancung na umnak hmun thianghlim, vancung ihsin Israel na minung pawl cu run thluachuah awla kan pi le kan pu hnen i na rak tiam bangtukin hi ram cawhnawi le khuaitizu a luannak ram tla hi thluachuah run pe hram aw, tiah nan ti pei. Bawipa i miphun, tuihsun ah Bawipa nan Pathian in a lo pekmi dan hmuahhmuah thlun dingah a lo fial. Curuangah nan thinlung le nan nunnak zate thawn pom in thlun uh. Tuihsun ah Bawipa cu nan Pathian ah nan hril zo. A thu ngai dingah le a dan le a thukham pawl thlun dingah nan kam aw zo a si. A lo tiamkam bangtukin tuihsun ah Bawipa in amah i minung taktak a sunlawihmi si dingah a lo pom hai. Curuangah a dan hmuahhmuah thlun dingin a lo fial a si. Leitlun i a siamsuahmi miphun hmuahhmuah hnakin hmun sang deuh ah a lo ret hai ding. A lo tiamkam bangtukin nannih cu amah i miphun thianghlim nan si pei i amah i hmin cu a thangṭhattu le a cawimawitu nan si ding, tiah a ti.